Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Gerami, hari ini kami tim Gerami MK akan mencoba menunjukkan hal yang berbeda seperti biasanya. Sekarang kami akan mencoba menyajikan salah satu kuliner khas Minangkabau, yaitu minuman yang biasa kita sebut dengan teh talua. Tapi ini teh taluanya berbeda, yaitu teh talua ayam rimbo yang berada di kaki Gunung Singgalang yang namanya Bukik Kumayan. Ikuti terus. Mantap. Yo, berangkat. Berangkat. Halo guys, udah sampai di lereng Singgalang. Sebentar lagi kita akan nyampai di teh talua ayam rimbo. Akhirnya kita sampai juga di Desa Bukik Kumayan. Inilah warung tempat menjual teh talua ayam rimbo. Jadi di sini nama kedainya Kopi Bukik Kumayan. Di sini tempat awal para pendaki yang ingin mendaki menaiki Gunung Singgalang. Mari kita lihat jalur pertamanya. Inilah jalur pertama para pendaki yang mau menaiki Gunung Singgalang. Jadi setelah mereka istirahat di sini sebentar, minum teh talua ayam rimbo dan mereka kuat, langsung ke atas. Jadi kita lihat yang mana teh talua ayam rimbo. Hei, halo, Gerami. Gerami. Bisa diperkenalkan abang itu, Pak? Ini juru kunci Singgalang. Juru kunci Singgalang. Uda Pendi. Uda? Uda Pendi. Uda Pendi. Oh, jadi beginilah suasana di dalam warung teh talua ayam rimbo Bukik Kumayan. Di sinilah para pendaki apabila mau naik atau turun, mereka istirahat di sini. Istirahat di sini sebentar, minum, makan mie. Jadi mereka juga, oh, ada yang menarik di sini. Mereka juga disediakan cas HP. Cas HP 2000 sampai malatuih. Jadi sampai malatuih maksudnya ini, cas 2000 boleh sampai meletus handphonenya. Cas lama-lama. Inilah beliau, Bapak Yusril, dengan gala Sutan Bagindo. Jadi orang kampung di sini biasa memanggil Mak Gindo. Beliaulah yang membuat teh talua ayam rimbo tersebut. Jadi tanpa panjang-panjang, kita langsung bertanya pada beliau apa khasiatnya. Halo, Mak. Ya. Nah, jadi di siko kami menemukan hal yang menarik, Mak. Ya. Nah, di siko tampek jalur orang mandaki, ya, mandaki Gunung Singgalang, ya. Jadi di siko ado kuliner minuman teh talua, teh talua ayam rimbo. Ayam rimbo. Letaknyo di Desa Bukik Kumayan. Ado duo yang menarik. Yang pertamo Desa Bukik Kumayan, yang kaduo Teh Talua Ayam Limbo. Jadi pertanyaan yang pertamo. Ndak Desa Bukik Kumayan. Oh, itu apo, Mak? Lataknyo di Jorong Koto Tinggi, namo tampek tu Bukik Kumayan. Oh, Bukik Kumayan. Iyo. Ah, jadi baa sejarahnyo lahir namo Bukik Kumayan tu, Mak? Iyonyo kan, ateh ko kan bukik, jadi bukik tu dulu ado batang kumayan, ya. Itu ko namo Bukik Kumayan. Oh, terdapat banyak batang kumayan. Sabatang ado, yang sabatang gadang tu. Oh, yang sabatang gadang. Iyo, lah tabang tu. Jadi itu awal mulo Bukik Kumayan ko disabuikan di siko. Iyo. Nah. Jadi kini masuak ka Teh Talua Ayam Rimbo tadi, Mak. Iyo, tadi. Nah, baa kok Teh Talua Ayam Rimbo namo, Mak? Iyo, namo dek, ko namo Teh Talua Ayam Rimbo, dek taluanyo talua ayam rimbo, eh. Taluanyo talua ayam rimbo. Iyo. Ado racikan khusus selain tu? Lain lah. Lain ya? Iyo. Cuman tu rahasia perusahaan ya. Rahasia perusahaan. Nah, jadi Teh Talua Ayam Rimbo ko khasiatnyo, Bang? Ya, khasiatnyo jaleh tu, kadang-kadang awak panek-panek tu, cocok nah tu pilang panek kan. Labiah-labiah kamari urang tu di gunuang kan, nah, minum teh talua kan, hilang panek. Ado yo nan bacarito tu, sudah minum teh talua, siko ka Pakanbaru tu, eh. Indak ngantuak inyo jalan tu. Hilang paneknyo. Jadi penambah stamina, ya? Penambah stamina. Penambah stamina. Jadi kalau misalnya pendaki-pendaki tu nyo istirahat di siko, berarti lah tahu nyo Teh Talua Ayam Rimbo, ya, Mak? Iyo lah, tahu. Ya, jadi minum tu yang tadi, kan? Dari Padang Panjang, dari Pasar Bukittinggi tu banyak yang kamari tu, malam dari Teh Talua. Jadi dari hargonyo sendiri, Mak? Teh Talua tu bara, Mak? Teh Talua Biaso, ya, 8.000. 8.000, ya? Iyo. Jadi, bagi pemirsa yang ingin mencoba minuman Teh Talua Ayam Rimbo, boleh datang ke sini ke nagari apa tadi, Mak? Nagari Pandai Sikek. Ah, Nagari Pandai Sikek, di dekat Tower Singgalang. Ah, Singgalang. Pendakian Singgalang. Pendakian Singgalang, Tower RCTI. Ada di sini warung Bukik Kumayan. Kadai Kopi Bukik Kumayan. Ah, kadai kopi. Pasanggrahan Kadai Kopi Bukik Kumayan. Ah, Pasanggrahan Kadai Kopi Bukik Kumayan. Jadi, Teh Talua Ayam Rimbo cuma ada di sini. Jadi, kalau pingin mencoba, silahkan datang ke sini. Di sini minum bisa sambil melihat pemandangan yang indah. Jadi, tanpa berlama-lama, kita lihat apa saja racikannya untuk membuat Teh Talua Ayam Rimbo. Mari ikuti saya. Ikolah talua ayam rimbo tu. Dari talua ayam rimbo. Oh, bumbu-bumbunyo. Diagiah garam. Garam secukupnya. Vanili. Ah, ada vanili juga, vanili. Merica. Oh, pakai merica. Bumbu merica. Wah, mantap. Tambah gula. Dan ramuan khusus campurannya. Tapi itu rahasia perusahaan. Kalau pengen minum, datang ke sini. mantap, rasa enak, berkhasiat. Jadi, pemirsa, sahabat Jerami, kalau ada yang mau datang ke sini minum teh talua ayam rimbo, bisa minum sambil menikmati alam. Di sini dingin karena kita di lereng Singgalang. Pas suasananya mantap. Pas, suasananya pas, mantap. Pemandangan indah.